Naimbag nga aldaw, kailyan, siya ni Dr. Romulo Akdal, Mayor Tihili tayo apaway, awisin da kayo, abuyayan ken suportaran, ti pelikula nga Iyalatiw, at dokumentaryo ni Melver Gomez, daytoy ket pelikula apakasaritaan, iti oral tradition ditoy ilimi apaway. Maipabuya daytoy intuno Mayo 28 up to 30, 2021 ijay International Film Festival, Manhattan, New York. Diyos unay tiyagnina, kada kayo amin.